Tu muid arás libh le hagran eile dar bodgriú nua tuairimí téhan an tuairimí tuairisc mar a thug mar an schiad agran. Tá ar learbhasúir telefíse intach Brendan McGarrett-Lynn agus agathóir tuairisc agus tu muid lig in áitethe éagsúla in gáileh. Tu muid sa studio bandearag deasamach. Fáte róibh, Bert, sú seo an déithú lead an stocaracht bachtas oltéhan fihe ceair. Agus tá pálatúirí le feiceil an mí cragú ar gáirse agus a géirí buú le lecht bhódala a nacht ben chiad díosparach telefíse a chuilú RRT le ceanirí na bartíthe go léir. Ach sin ráite tu go leir den nachta seo a réid ar lína, agus bailm cinne Lord faoi sin fan dóite na main tradiisiúnta agus na main nua i lé leis nachtas. So gur hanna muid a dé an bherice an dóid an jahí na main nua a bheith mar nachtas san sin níl Ian Iris a gur chodí Elon Musk le Donald Trump chiliú takeíachta a bhú agus ag bu mórdach go mai páirte lechu in sa fáilú sin le Joe Rogan a bhfuil an líon éisteí is mó ar dónaige. Is gur sean bhún le a test a díosparach telefíse creaú an chiad cean ar RTE in 1980 agus deirtar beidir nach bhfuil an táhat céarna le díosparachtaí telefíse ach tu géirí fáil amach dé bhar mar híon agus an díosparach a roiin in nacht Brandy, go for it. Ja, is toch luis het samtáchan Amerika agus toch a go mi de fad fe sá an átáchan sin agus an fóder is gacha a bhain leis. Vin si an term stocha gomach impluchttaí ag mór an rodí an bhóta agus an bobbal bhótála. Agus ní féidirrá go tunchar rud a bháin seachtar ní go le chrohúnas agin fiú gás Amerika cén tunchar godíirech a bhí ag na meán hóisiat agus cincr go tunchar éigent a gora. Ach rud a bháin tána í fiú an thuirmse tú sa féchan ar chud sa figúrítsa, má échan tú ar háceantar gailh hirmar hampla an cóise bhí geis ná 10,000 duine agus balór 8,000 bhóta chéad rá le sa chánáil. I géirí an cóta bhí sé timp 3,000 agus fuair ná mar fólaí an suchan deig agus tuair me 7,000 bhóta chéad ráce. So tá na figúrí sin an a bheag ar fad. Dar echt dus amach a canvasáil mar ar fad stocudacht. Dit fá lá chrathe le 7,000 duine lei si a chaicís. So tá an a bheag agus tá bhí sin ní dólam gomach an tunchar chéana ag na meán hóisialt ar sin mar Amerika han tú kaint níhar na mílta han tú kaint an na milliún agus déascaigh sé is dócha an stocuireacht trí iireachtaí an dollarhain ar riomháin ar réile ar an bobbal bhótáil a Harh an mór. Is dólam go bhfuil míid ábhíon difriúil sa tíir seo, is dólam go bhfuil Amerika in áir frí láthart dailte scoilte an na bhór, agus níhé gur chadína bhóta ar bhathe le duine bháin chaise bhóta a gcuine drá méid an deile. Is dólam go bhfuil míid beáin bag níos oscailtain seo agus tá an gúilen taobh an éiti dhéistrééis fás agus an éiti chlé agus mar sin degus gúil an daid sin ag fás an tamar fáach. Ní dólam gúil míid an buinte sin go fóil agus gúil átám a gcónaí is tócha don díospóireacht réasúnach agus beidir goid caint an tam líon fen díospóireacht trán hóna. Cinnte tá déag tunchar éigent ag na meán hóisialt baisteach an tic-tac-tíise ar Simon Harris agus cinnte go raibh tunchar éigent go sin ar amórach chud a fennach chud figúí de sachaimsere. Tá níos mó leamtóirí tic-tac ag Michael Healy Ray na haig Micheál Martin, Mary Lou Roderick O'Gorman chur le chéile agus siad na Healy Rays rithe na canvasála. So ní bheití tá dhéanamh mórach tunchar éigentige ar nach bhótála. Ach is tócha gan bheith sin plíoch fe chósaí is tóin gur meascán é a gcónaí. Go bhfuil mar go bhfuil an pobl chobeag, go bhfuil an canvasáil $2 crutha lábhir a daine anháchtach i gcónaí. Go bhfuil na seanna bheáin from ar fá na radio na áitiúla RT's mar sin de anháchtach chuma céanna agus na meán hóisialta. Mar hampan na póstéid, ha mit sáimneachtan de mearna bí me tamáisteachtaí an gaiir agus machsan gaiir há náid breach le póstéid. Tá sé na fud na háte agus is tócha tradiisiún eile leis an táchan a cuasí táchan écht an seanéir an na póstar sin. So is dólan go bhfuil tunchar acu ar fad. Agus ní hódún, ní échrons agin
ceachún cemas láide nó ceó láide is tá na meán hóisialta go bhainte se. Se dé de bhil híon fan táhacht nó deirtar nachhfuil mar an táhachtta le díosbreach telefiise ach léir dé léirí cas Biden doin sto go dig leis anna honnachar immerte ar achtas té han nó cinenne tin tónas fachtas ige in édápáte gacha in sa díosbreachtain in Trump. Se sto go rud an nefhgnáach a bheit sin gur raibh ar tan chur ge ar an rud go gur sé deire le Joe Biden go banúsach dí sport telefíe bháin fi sé a fi sé sin an nefhgnáach agus an taide go léir agus éon taide ha fe komsta buine sé le America níl ar san dente sa tíir se ná neile ach an taidir fadaha déanta fé í sportí telefíe léiríonn sé ná bíon pein tunna chur néchar a chuir éonrad ach is tócha chéantáin le brandy rud is anna bhsúntaach ach déirn meascán rudí bhína gceiste gáí, so béad náfuil fé mar vís rá an taide tuairta fiú ná bíon tunna ag na dí sportí telefíe ach sé tócha náis go bhágan siad a lurg ar an bobbal ná cad a Harlín níig go háir a réon na man sóisialta. So is toch een die sport, féin die sport mas mallet. Sinné an rud is táchtaí is tócha go háir mar deirm leis na man. Hóisialtain is déanta rudí a clipáil chuirtar blúirí beag amach do gine éigeanta chuma bhíorthar nó an rud bhí cheartta dúirtar nó an botúíonidir nó rud maithúirtar agus is tócha béad ná bíon ní dóm go déan daon is teachtaíon móhan vótálagus níor siad ham chun vótáil de XY nó Z meall goráidir go maithar an telefíe réir nó cúpla íohin agus ní dóm gur déan daine is teachgus go mín sin vótáil díorthir ina ggéil mar ghfuil Simon Harris anna bhar tiicteach ach seis srehanna sean a rudí go léir agus téad siad ar fad is teach sa fota mór seo agus déantar cinenne bunathair na rudí seo go léir béad nach cinenne coisach a bhíon ann go minic ach Stoigur deistan de na polúirí teachtar sacha a chur maihan sin agus a dtíon deis take ó híal fógraí na póstéir fiú agus bhidir fógraí ar na main hóisiilte agus a rééis sin in sna díosbreachtaí nó cuidóid a dig le teachtar sacha a scapa ach beidir van rud vis siúla nacht kidé bhfuil eintas a go ar a faoon rud a bhhaine leis tá golóir ceanirí gceis ná tá deithnar gom go bartí an. So das némer sonner wie mar goed tomaat das némer het son le cuasí technolicht vis cuiine siar an díspóracht úd idir Bertie Hearn agus John Bruton agus bunéid gan nach seach a Har se. Screen me fiochante. agus bhí cadé chu cút an éaction cé leis bhí an logs le héid sin. Agus berta bhí an, córach berta mar dearfa, agus fembrú seantaig ní léad cen tunchra bhíon mura míon stoch a buile ord ar ináin in áitigint go mintar a barthaisle as den éigent. As a hásin is berta bhí an, agus tá míad a caint más fiar í spóracht artí go meg denú an. Agus, as má beidir níos mó na berta bheit ach tá déú nach mar amachach en is ní verder hagen teach weg cuasí kleintacht agus le héid sinna geist an san aber ach tá an annachadíine san kafar seis muir secht I gannah ar nadíine sin cén scóp a bheith trasna idir chéile a bheith gasén túla ina chéile cén scóp a bheith dá níos dain isteach na bolasa agus beidir bidethe mór van éigent ó héh na sanríítá le policy áidethe níbh an deisi an ir sin policy he flé, mar begara ar bhachan na carmíocht a dul timppla tí, so tasníine duna bháid ní bhína héan team tím go féna gaid go na déile he cosisialt an partíocht debris mar sin timppla a ggurcail agus th neis a ríist. Trád a raibh bhíoch díspóireachtaí na mórfáte agus an díspóirtaí na bartathe beidir a bhí ní slú ach ní raibh sin choramach ruir de raibh scéil. In is tá tríáirtaí a gine tá gobar gob, so cha tú an siúr cosannach chuir le chéile. Be sé libernach, ní an dalfaí go me sé libernach go me sé anachar bhuiirsecht I gana bhid
agus ní bhain for barthaisle as éine ní dólam. Be sé simú eiscint chunas mar a bheith fianna gail agus fianna fáil a caithh lena chéile mar idir go rialtas agus in istá siad gomórtas lena chéile mátá mar tá siad fiochan idir chéile mar ábhar córialtas tá siad a fiochan ar pártí nach débidir chomach ceanna. So nílim ag súleis an clí a bheith na súleis de ná agus beidir nemís páiste cainte bheith TG Cahar agus arna G ar balbeag aber ach. Go anis níró íon díspra telefiise ar TG Cahar le 3 bliana ar le 3 hanna nuas agus tá 5 eile cos an gánaí a chumas goilena nar an fáte agus rud nach daí lumsa ná dá bhaocht tú mága míad napáte agus na Canary tá fé láthir, aber go raibh tíise agat agus go raibh canan rasúr agus gur gaige réant gig murtacha agus gur an vertica sásta tacht chumsa i TG Cahar nó atsa ar tuairs boncaile díspóachtaíanamh. Ní bhain compórtas leis bheith tú glachaló mar go se cáiliúil ach gin an céanna bhíidir sé tacht agus bheith srían le dimhnacht agus sevilas na díspóachtar mí an gaiid an gaile na hacha. Agus tá tú siúil ar an taíad san ceachchas fearr an Canada an duna sin sirín den is cáiliúil á just ar bhaile an dáil. Nóman tú I ggéirigh díspóireacht stocha hégartha a bheithe gut. Bearlam sa go persanta go raibh fá síos an diréimina mar an dearfá, go dtína náfuil chuisínteach sin ach go ghil na duilicha agus gur féad a díspóireacht le dearmh le tégar arach dáile san. Má hí muanta ó caiiteach seán taig féise ach má hí muanta géistecht agus ag fiochan den mé bhaige gomí siad anmhaoach agus rómhaoach nó aimse duine an cáilú le gaige agus go éis leis ortha dá réir sin túirt fuha agus nach míon na díspóirtaí cho tasaí céanna. So tegan gwn me ag ngálan na gás ach bear lumsa gomach an caiir an gan le díspóireacht le tégar arachtáil seachas a bheith dal. Mar scuoinm nuair a bhíoch na Canadaí ní cuiinem céim blian is go raibh aglah go raibh go raibh díspóireachtaí chu. A rís ní bhuiine sé tainna bhasta, mar ní bhrachas nach raibh an gachra se ar a gaiid an ceart nach bhéadfá túir fuha an clí go bhhaile túir fuha agus go raibh a bhíon rómhaoach as an deisisin a bheith chu. So snémar táí fé láthair. Ken mis an díspra dearnach creaú ar TG Cahar idir na Canary, díspra gélig dearnach gaví an hindig. Bhí saon séileir fada bhí an tumfin orsin an líh is copper an le Micheál Martin ag gnóm. Bhí copper mar chóirlóir ag ar rialtas agus ar chumar mar ní gur bhéon sanolas go mar sportí telefísin a feicach ar chum mar go gaanna gom carúla Micheál Martin sé chola bhúr ar feith cúpla lá agus den ní sport san ar TG Cahar héin im Gilmore agus in de Kenny agus stocha ó dána isceachtúla bethe sin go raibh an trúr a bhí ddíirí go bhéna déise go raibh gailn ar duilecha agus scríanam go maithan lá agus neisblach ar éon folaíocht nó cé bhig nó chun is mar bhí an ní sport rud anna starúla bethe scríanam ag an am daoine I TG Cahar bheith ar an láthir an lásan go raibh sé Gribh tógáil crí buinteis agus go rud anna bhór fada bethe stoch gur óáid anna starúla bethe sin star natanga agus star na creaaltóir do gailge go raibh an tír fad I géistecht ar feith tamlíonn le trúr a bhí tíir go bheith nifigin téisiigh díspórt in na chéile scoil an bónta chun rud agus faríir níor háin ach an tíim le Brandy is tócha ní cheartta bheith dírig nóir dí seo a bhrú nó mar bhfuil gail ag daine níl gailnacha agus féú bheith chuoine bhar bhúna each tá sé níos fearr is dólam admháil nach féidir íanamh agus gan bheith goúmáil timplas dírig teachtar ar bhún le nefse chuoing an chuné íanamh. Immer dear Brandy fédul siad an tréimar agus daon eileáil ach neidir an gíimiid an lá rís go méid trúr nó cearan nó bert ann go méid dó an gail
a chu le dí sportí an smórtro sin mar fé mar dúirt lá úntaach is lá starúla bhíon sin agus tógan chrí ana bhór bethe a fabal na ghilme agus den danga is rud úntaach bhí á. Seán taid bhí sé caiin fé olbhúcháin an sin. Olbhúcháin ó hebh an ábhars olbhúcháin ó hebh na ghilme fáma lecham leis. Dara bín dara a gceist fin dintar sais breigi sport chumá agus bhí fearr le ghfuil anna bheith gom héana agus brandí ní ddéir me ché héanach bhí sé sin in indi cenníd an réig í spórach so bhí anna chhlaachta go mrta gine tá ana gomar leid se le blianta fada nuas agus bhí an bhirrta sé féchanir a héalas ráid chun sculamíd an sagus tá ligan tartéim gur indi cenní atá agus mis se chu ceisnar ácód éigent bhí ligan éim Gilmore a bhí annach se bíon dintar annachchuid olbháin das na tí sportí se agus bíon annachchuid an rud is mó chuig go bhaim marpsan an méid cainte bhí a chaíanamh agus na daine bhí na cóirlóirí bhí ganasar méid cainte bhí chusúlacha leis na stáisiún telefíse. Bhí rudaí beaga suúracha ar fáid chamach daine sí agus céhah cainte dasach agus bhí chear gotí agus saolas náil fés na rudaí beaga seo go léir, so tá sé sin go léir tarlú leistíir den státe. Léirte beidir cean na dúchlein a bhaine leis na main géalaigh nach míon géalaigh ag iarthirí nó agus iad plé le fachtas téhan. Ach tanna na hachaní beidir níos lú go maiid. So Dig an get could were marl faoin dói ar cheart duna main géalaige a bheith lé le fachtas téhan nó gan na hachaní chéarna stoi. Bhfuil éon rud te daoine déanú? Ik keer de dear na good na le sa vi o heb koersie ra your TG kar ar na G wie er lá an chodef lá altáchain agus le mór a marsin. O heb rein na geld go haide sto tá lorug féile kos na countervelcht mar gon staisiún an tigin si an counter tigin si an pub votále. Agus bis na han chodef agus le a gerste hoort doof totar service ontach na le hente sé. So tá sé den an ganmhar lá sin agus nuair hanú caiintear srom na bhíúidí agus ceach an cín agus an éonhóta in eistrathe se agus cáraig an farspáir agus mar sin de. Bín fóidir fé sin agus buin dína súpa sin agus cían bh géistecht agus a fiochaint ar an TG Cars ar an ddíon le hen sin agus bhínas anhá sa bhasta. Agus tásúla gom gur thola go bheith báta se. Rihantáchan an sin, skill er fa han tú gerig stoch an rá rast sa lís gon tú gerig an ski national hoort agus sa snel han tú torn me mar ní na hachní ken agat ní ver na pakí ken fer chéle ní hir se ken go ní galen ignorant farte agus ní an status ken got mat han se a géile ragran mat han tú agla in egent is túske ho si é a newstalk an RT ná Virgin Media kan sin mar dúr a huerspon no TG Garage sne saoil an drohud. An tráigéile tá le freislachid ná is dócha cí an na galine agus sí an na gailteachta. agus ma bhráimse stoch a ríist beidir níos mó de sin eiscint. agus cíar i dhéanamh éis is dócha na hábid atá ag dó na geibe ar loch na galine agus loch na gailteachta agus túriscí os na counter sin rih ré. Ví sa fiochan ar seach lá san de mar chakáte agus hí na hirsteí agsúl a dá timp na tíide ag leanúint na ganrií agsúla. agus hí gomaithní a go holkmar dearfa ach nadra an sin an bu smó atá TG cethir nadra an sin an líos fearr nás éfachtí dómh héin túrfuí se nóir tá na canéile ar fad i déanamh nó cinenne. an é gúna mí déanamh cin a bháin go se gailena go haimi is sto a gcónaí tuisi na gail a tuisi na gaige a bhrúisteach go pointáte. Sin cai go túr a go fi seo. Tá stocha go rahan sé ar fad is go ceantanga brahan sé ar lá an chóirh mar hapla brahan sé ar chaid an hen líise som ha garrá a túhiigh ar TG Cahir
raim mis géisteach le garrá a tóigh mar hapla so brand ar fad ar an gaiidán a bhaine leis an rud is détón go pointe le brandí fes na córamh agus daine tachuin agus tuairt na bhígóirí dún smarsinach is dólam go méidir is níl caiintan sa fé TG Cairn a fé RNG a bhánach fé RT agus fé na stáisiún go léir is dólam goil an mún le son seanna chaite is leis na man ho síalta ábhríonn seanna chaite bíon chuirtar daine go dtí na héin ónad chóras sa tír agus bíonn si dán agus just bí géisteach den chéad fé ceann chopla seachtain agus céhéadúir go raigh daine go dtí ónad chóramh se agus gur siad ceistir an taobh agus caiisi dul ann mar tá achfaní a chahabhar nine sin na chorán agus caiigh siad dul ann agus láirteach. Bí géisteach le céhéadúir gnéirigh an duine sin ar átíín ó RNG ní léon rud atálún sa fé láthir agus bíam se site géisteach leis radio nó féchar telefís is bíam ran an díal canéamh bhfuil me géisteach leit man bhfuil feic le rágad mar bhfuil léon rud atálú. So stocha go bhéad hí féchantar sin a ríis agus beidir bhfuil numar de sin fós a dhéanamh agus bhfuil na man achrathe agus bíam seoirnta géisteach le den éigen sa léomh mac an talí ó bhosca na cearú agus beidir nach bhfuil an fé bhótan ó éigen a chéine gur maidnigs mé gá lá ansar mé an targain is bíam cíanamh lom héan chanéamh chuil me géisteach le seo. So caiintear na man gaalan sa am caiintear an mún le tradiisiúnta san go bhfuil duine chorthá sé agus caiimiid láirt leis fiúmar a bhfuil léon mórú. An rud atá an sin ná go bhfuil an tréimhse nó fá creaacháin méanthe go mór dtíar bear le fiochna tá cinnte tíir siar fé blian níráidir creile chohhar sin céanna híidir tá si an is bheith orintach lé agus nuair tá tú caafar líana ar éigen agus trofla se so a ríist an tiisio faoi caiíocht nó caiidáin a quantity versus quality a dhéanana beáín blog níos gure ach tá aglóir tócha mar bhfuil si lá mar bhfuil se láthir gomíoigh na dtíine ha gomórtas le a mthra agus go bhfuil san sciad a heis an náfa le gur tradiisiúna atá médathe agus gohfuil seis nó sé gohfuil leisgur riine a bhidise. Cá mé henrá go bhíon súpas ach a ríist níhé go sín síos le héisteach le gachrod bhíon isteach agus amach agus ríist bé go raon géisteach agus a fiachint a sacha le ar snódíist le smut an fictúrá nó pe chud an fictúratá có agus sun tatarráis ríis níos déanaí, so bhachtá an éimteisteach agus amachchas. Agus cinnte go annach achpaní caiitir se agus a ríist má héim siar gannéidir an seach an tí spósin gras a caiintfuí, a má hálíonn túair feig second a méadú atá take. Ní bhhain na mé hóisialta ach ar umar na telefíe agus an radiogus mar sin de, ní héana inistá mar bhfuil padchréile go. Dar an le seantáid gannéidir an lecha seach go meach podchréilige ní réiteach seme ach seach sinne sa inis ar líne deanna podchréile físe. So tá se ahra ó bhain agus tá podchréiltí TikTok den mé hóisialta se fad, so tá sro ómhór ólis ag dóladrám fábu snégrach tú caiinfuí deach an sinna bhéh agus ní láímar faoin bhíásnééis is mar sin dé, so díine géisteach le seo fad. Ú rud ag bhfuil an bheachtas chu garad sin ó bheith mí spáir ar fad. te bhd an fa is ní le daoine ghlacu leis an ar dális te ananis agus an sin beidir na mín siad bhfuil a lé leis le chusaí pleitiíachta nó nach ga hin siad bhóta mar dus ní le ghlacu leis ná Tá sé simú. Ní bhíon éon deise daoine scagan ná machna bhíanamh ar ólas nó arráisné sé hiile mar tá luas as ní tú machna bhar a éigen tucinn céad ráirt eile chuit agus mar bhí brandí rád an dúláin is mótá is an rud ar fad a líana na hórnta fada ar fad a líana agus ornta nuair tá meán san agat agus tá mí ar fad gobartas na manas, tá mí ar fad ceontachas nuair meán san agat go gananta rud éigen a lína beidir go tiite an caiidán agus caiidán na henlí agus fiú caiidán an ólas go má so caafar bheith nach chóirmachchas dó fin rodí sin. Deir rud bháin bhí mar caiinteach híanamh an son fé níos spóracht den nocht agus fé daid a déanta agus buint ag daid a son fé sport í telefís le America ach
stoch an rud atá ahar anmhór in éan agus beidir gohágig sportí telefíe lereg níos mó an bobbal an san mar a Harloch America méáler kecho gogus is tá an pobl vótále in éan fé láir in an táchan dénach an fé nach mór chuige fáin géad an bobbal níor dúirtar an áibh intan déanta soca ag túsachtas agus an son gab an táréig leis na táchan áúla agus na táchan orpacha dúirt lead an bobbal ríis chuige fáin géad ginidir an intan suas sa tatan dhearnach den bachtas. So sin ahrú anmhór dul séir bhí mar caiintear 2001 an son agus an diaspórat goim na son agus stochar go bin an líon gur ahraigh rudaí sa tír seo a hebh na políochta binne bris an tena gnáth más má leit nuair hit an tón ar fad as hí na fáil hit an tón as an góras ráfartí go le a bhí goin sa tír seo ó bunaí chun stát nach mór agus ó hinne le na héan rud ahar agus tá míid fós bíoh scoil 3 bliana déag in seán ó hála an rud seismach mór sin tá míid fós a dul a dahí ar an saoil nua seo go bhfuil daoine i gceathrú ó bhharrtaí go pártaí nach bhfuil daoine bhótáil dréir an tradiisiún a hiile agus stálam gur ce bhfuil méid sin ama caitin is gáhfuil is éine stálam gur ina húsa haí do gáí idir ige tuiscin gáiltar sin mar tá se ahra chum mór sin ó bhí fína fáil agus fína géal nóachtar. Ag sin fástocha sean teig na dólam gohfuil na Compráidí America chá bailí sin mar tanú i dtíomh sin dáfartí gáí America, agus sé sin nach mór me hen chéir is trí is go bhfuil anna reingnethe ina is na páirte táchas na dearcaí tácha, agus bhí caiinte an hóisiad te siad atóid ar an ó sa táhatha, te siad chuig na túirmí gnéontín siad lo. But sa a bud ní bhain gur choras de fiúlagann sé sin gúil míid ní míad caithh bhóta an tíise tá míid caithh bhóta den duine den íorthór áitiúil a chaigh bhóta an tíiseach mar dearfa. So tá sé níos áitiúla agus tá níos mó daoine i gceist. Agus it sunar hang to ráis chuig an éon bhóta in eistre seo. Déach an ifredóir an istan an ifrid trí, an cinenne fochoisach sin gur raibh seán taigh hain fi níos lethe, go dang sé sinna leis. So tá sé bhd níos chuchóisií sa agus nar chun tú san an déan an a bheog an áitiúil an nóar sin. Tás báin se gúin an choras aní fiúid ar fad agus gúin tú san femdra seán gemacht níon tú a bhóta fianna gaiile bh héan dógus trí, nó fianna fáile bh héan dógus trí, tá tú a bhótáil go mór dín óga ar fud na háte ar dearfá. Ní réáis patrún an éair patrún tíorlaoch nó beidir go ar bhaimar a líomháin nó lígeile. So duine sé sin rudí anna himúil studam a ríis tanú bhí mar caint ar Verica, gon tú caint a bháfartí agus bhí mar caint san sa díspóach tar an hána me dégin de bharte, sin gan trocht ar na naspráig. So tá se bhhaid níos dailte, dún sé sin stocha cuasaí córéaltais a bhhaid níos casta ar lí. Ach bhain se cuaramach a gánaí mar na Compráidí seo le America ar an mountse. Agus go déhar mar caiint is beidir dearú ar na háhar bheits a blé an nacht. Cé bhar mar faoi go dé bheits antáí stoi tu si bh nachhfuil ceis na himmarcha chomór sin a méle fphobal agus iad a gáil háart in na dáse ceis na tííachta dá na gaiidir bheith ar gcuoine agus bu go dé bhar mar líon fan a rudí ag tu go leor partíthe bagán agus go leor partíthe beidir a bheits a géirí ceist na himmarcha háint níos go dé bhar mar líon faoi. An rud fés na páirte beaga bhíh dieta party beag go bheith gomsa nó gosa agus dieta mí seanna hespáantasúirt ag an níos spóach den nacht agus dietach na héana rágur sinna bear a chroigh ach níon sé puoin difriochta dus na páirte beaga mar nílach méad á a daine seaamh so com cí chuma is tá chuitas na nacht mar geo siad mór an mé céanna teachtaídála sa bhíidir chun naáil péiscéile. Agus tócha sé tócha cuasaí tííochta gotí se an ceist is mó
atá dún na gerbeg daine ach stolam agus beidir golam déanamh botún an san botún céanna dhéanaan daine gcónaí soltáán bín an part céanna gine gcónaí tá rudí anna leh agus ní léon anna má ní léon bheochtán agus bín cuioineh siar achta seile agus gurráidir san gohúntaach agus stolam tá an factas anna leh go dtí seach mar sin bhíon de gná sa céad seachtain beidir agus botúna bhachán stoch rá go bhfuil sé sin nefh gnách mar tógann sé tamil go dtí go dárlóir gradéigen de chuir ganam agus chuir spachán. Agus beidir go bhéan dí spóracht den nachtéach ní bhain rógóach pe mar rá ag an dús fad le den uairán ní bheith be sé lobernach. Tá bhhéin le chur thránnig ag na meáinnig sné go dastíon chun spóidí go dastíon go raibh rud aigen ní cheart le go méid rud aigen le scíomhacha faoi. So began beag anam began beag chunspóide ach teachtar eistín buinte a bhníos buthe. Tá agla riine a bheith túrfina chéad na seis nach habar chéad mar an duine gúin tú túrfuha anna hens go me gún tú goméide go me fáid gur córéilte bhna le seachas fina fáil fina gaile sin féin ach te mag sin tá go chéine sa feide ar a chéile ó héh an ábhar sanna bheith ví a fiochan dear up front deúin cha uirich le go le caiin fe chuirsaí te héachta. Just ábhar bháin agus bacle mé sin ní bháin go bhacha sin hena an altáchan gur ábhar bháin feig tréimh se choáda sinna bhí a chamáin, léú stocha cé lochalachas cé kunspáideachas atá an tábar sin. Bhí mar chuin níos lothe maid le caiidán orláirtha nó caiidán tagan an íine bhí daine úntacha ar a glár a bhí beán cum cad ceapan fud hí a breán an caiint, hí a breán an Aragontíana a bhí Pascal denú ón na brenn Richard Baer Barrett hí dorán agus bhuiine súpas nó ní échas an rudar fad mar chuis se chun ledráin ag dhéad hir. So is cin go cuasaí téochtach an cín tráthána, tu cuasaí sláinteach an cín tráthána, tu an costas marachtála an hens an cín, cuam leanaí léhéid sin. So is cinint go mór fan na tapí go sin, agus is cinnte go i teachtar eischa rudú Johntáid go cuasaí le, go méid na figurí cíanna i teach tamíndach an méadácha sé té hágann 50 míle 60 míle seosúda go ziile, a chuid is na purtse tá se seinte hana dún. Mar an sscoil bhmse ar a good se ná sin counts na rudí counts of cóchtaí tag na meáin, mar ráníd sé sin na tapicí. Céir faoi dietach an díosbar na ránú, tá chun cáint faoi chósaí i dachas, nó tá chun cáint faoi chósaí inimirce femar le tú. Tapic a bhfuil agla ar na meáin uanta túrfuhe, nó beidir go láirí faoi chósaí gaige. Sin cinenne a dhéana an RT. Seo head ceisna tá chun na chóir. Bhí mar chuinte sin taig fan lárag imríonn isdóid na main tradiisianta ar ahanrad ar an rud atá táirla ar na main hóisiilte. Deir níos mó na láta chuoine ar fud na crunne gohhain siad a go nuachta mar hapla ar na main hóisiilte, but go dé chéalaonn sin tá siad a brathir na main tradiisianta isdóid leis sin fanne na scéalte agus fanne isdóid lagan na main tradiisianta an agenda síos go fáil sílam sin rud mór. Stoch é a bheith mar clusin tú go minic daine rá go bhain si a go nuachta ó na meán hóisialta nó cluis tú thbhéh an táidéanta go bhain cé an áir a daine. Níos móna lá ar fud na crunne le na lehanana, so ní sin go bhain si a go nuachta ó na meán hóisialta cad spréile sin níl si de fáil. Níl na meán hóisialta níl si de ginúnt na nóachta, níl si de déanamh an taide, níl si de déanamh an isrú féin rud, níl si de déanamh an túir scóirta an rud, tá si de scapar rudí crutha ag daine eile, so nuair deir daine ghfuil si de fáil a go nuachta na meán hóisialta si tá gceist go daríar ná ghfuil si de fáil legan den nócht tá crutha ag drám ag an teile. Na meán tradiisiúnta fós a chrothíonn ábhar cainte dus na meán hóisialta ach níl nóachta a crothú ag na meán hóisialta seachas. Beidir fáin daoine go tuairimí os na meán hóisialta ach ben áras a bhfuil siad a fáil ben nóachta na meán hóisialta. A dúglam ceist bitir go bh seán ceist dearnach is se chuir marmh, ach tá sé fógartha ag an Guardian
nachhfuil siad a gáil bheith pléile ex a heilú. Marall is dói nach marall nachtas America ach dúir siad ina sa ráitscuir siad má goró siad imní fan dói a bhí ólas a scapu ar ex agus faoin áhar híon agus is dói tá ceadnis ag golóir duna na daoine a carú bach orthú. Tá siad iné chatarráis go ex agus túra mí sacu sort a scapu agus so níos agam faoi sin níos agam fan cinniú sin a rin an Guardian. So tá siad iné iad híana a bhaint amach as an chóra seo tá tarlú ar ex. Is sto bhfuil ón ar ex bhfuil ar ghlaach se leis an bos go fólach a sé gobar i rialtas Donald Trump, so ordaíonn sé sin ceis na anmhór féin rud ar fad. Bhí caintear chuimhlant leasa, tá sé sin táchréite mar chuimhlant leasa agus seo rudaí go gaithid na man machna bhí ana bhar agus lí tá céile sin rud a haíanana bhí an Guardian, ní dólam go bheith fa agus neidir fóise ach bhís is tóchas minicí míon ar Twitter ná an cheann eiletas na man ó síalta ach ó chairí sé tá sé aní echar léomhar bit na rudaí bhí na ábhrúir agus mar sin agus sa réigen go dé mar a héile meáir sin agus sé tócha gur stáis gur áit gan an lí sin na háitne se chuid bha agus caithfar caiigh rialtas agus státar fut an dam agus tá íochttaí a dhéanamh snórap agus tá íochttaí a dhéanamh tíir se smacht éigen a chur ar na man bhór se na hádan seo mar tá ar dil héin fé láthair agus ní má hé ó héamh an díoscórsa feblí ní má hé gomach drám mar sin gomach nábach é an sríonar. Like minic mín go gníime agus chola áitigin te na bhíoh par siar an tréifhte se gan fetseach a blian mar an Wild West mar is an nó silte go bheith fá contas tíháide chothú agus nach mar rá rud rá ferrinne. Ag an am céanna dá scríochtú sin bab ar nochtan ó rois ban gaí go gur faoin líart mun fi de léine dit. Tá rud ginn tá net faoi. Is tócha mar an Guardian is tócha gur féile targ siarhaig ach ní chéíonnte sin nach féile súlaí meide agus má hín tú rud gin déad agus go féile isrú ó héh na bhín si eile agus teachtar an scéal an ta bheile. Ach tá ex agus ó bhí febanna ige rihi sin ó tháinig moscaisteach tá sé megatón paid. Ach tá tú caiin fin ru céine fi TikTok, Instagram, Facebook is mar sin de. Ní bhód nóireacht le dearmh a dhéanamh ed. Tá tú caint an rud tá wit na go chumá go hachtú iwwer PPS agus chlárús is go figiúil agus le héid sin. Ach ní cem an lásin na techt fé láthe. Agus fágann sin skilt an bhór a bit má hantas na meáin chreidisiúnta agus go bhfuil tú gobar leistí a chreidisiún ása an idir seóra agus tú bunhead éiricí agus ag fisrú agus feides mar an de. Tá sé sin aní fiú anrá minis a bhín in slóisteir chuin. Agus chulik mar Americaid, créan díine an stiif seo, créan siad sna í go bhhaile créúnt únta agus sníon díomháil agus sníon fantót. Well, beidir gur leor na túramí fan téhan den leniu a bhí sin ag na maiid gur mí na maiid go bheits bhein agus be muidir ráis le hagrann eile go lua agus lena í na scialta lig ar túris go an dalin.